Hola chicos de canal YouTube, estamos en una porque estamos yo soy Carlos y estamos aquí en un video de canal, que tenemos una fogata y ay, va la luna, es más está en cámara, está acá la luna, a ver, está ahí y ya está grabando y vean, estamos aquí con una persona que le va a enseñar cuál persona está. Aquí sí está alumbrando. Ya voy, espera. Y hoy estamos haciendo el video del canal porque será con mis amigos. Entonces están... Ya, saluda. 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 Hola. Es mi hermanito. Gerson. Gerson. Gerson, saluda. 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 Hola. Saluda, Valentina. Saluda, Valentina. Hay que cerrar, Valentina. Roberto, saluda. Bueno, pues porque no se canse tanto. Buenas noches. Chao.